Tapi magi na mega makkunrai tama ranaka? Alasanna tapadecengi parengkalinganna, Ibu. Nomoro seddi, napoji noko i lakkainna. Padeceng memeng. Napoji mappassa ku lakkainna. Yakko engka elo delli, nakko de' naulle lakkainna narapi, napassai. De'to kapang taita nakku titiwang. Makkeda satu-satunya istri yang paling sabar di Indonesia adalah Wanna Maralle. Iyakko iritai allalengeng Isra Mi'rajna Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, engka dua sura rampe. Iyakko masalah Isra, narampe Puang Allah Ta'ala ilalenna sura Al-Isra. Iyamuto tu yasengnge sura Subhana. Jadi, iyamuto tu sura Al-Isra, iyamuto sura Bani Israil, iyamuto sura Subhana. Iyanaro rampe perjalanan Isra'na Nabitta. Nakia iyarrampengengngi perjalanan Mi'rajna Nabitta, iyanaritu sura An-Najm. Batti dua perjalananna Nabitta, dua to sura rampe lalenna akorangnge. Aga saba'na? Nasaba iya duai perjalanan pada laing keadaanna. Keadaanna wettunna mang-Isra Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, makkeda tu Puang Allah Ta'ala, "Minal Masjidil Harami ilal Masjidil Aqsa." Jadi, dua masigi narampe na Puang Allah Ta'ala. Biasanna tu idi Ugi'e, ya tu idi Ugi'e, malewekki tu makkeda, "Anuremu tue, anuremu." Ku naulangini ekka dua, "Anuremu, anuremu," ipahanni tu makkeda, "Ita-itai anuremu, perhatikan." Narampe Puang Allah Ta'ala makkeda, "Minal Masjidil Harami ilal Masjidil Aqsa." Pole ko Masjid Tanah Haram, iyaro Masjid Tanah Haram, peletakan batu pertamanya diletakkan oleh Nabi Adam. Kemudian dilanjutkan oleh Nabi Ibrahim, nainappa ipassokku ri Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aga saba'na na dua masigi narampe Puang Allah Ta'ala? Samanna makkeda Puang Allah Ta'ala, "Iko umma sellengnge, naiyatu masigi'e cenning raramu." Jadi, iyatu idi umma sellengnge, masigitta iye cenning rarata. Jadi, yakko elo ita-ita makanja kampongnge, elo ita-ita mabbarakka kampongnge, elo irita salewangeng kampongnge, elo irita amang kampongnge, maka pakanjaki cenning rarae. Agaro cenning rarata? Iyanaritu masigi. Jadi, iyatu masigitta cenning rara, Pak, ya. Jadi, de'na gaga kale cenning rara masigitta. Narimakkuannanaritu, nasaba masigi'e cenning rarata, samanna makkedai Puangnge, ita-itai tu masigi'e. Nasaba onrong kaminang malebbi ri linoe, de' mettona gaga kale akanjakenna masigi. Jadi ku marallengngi, sukku'ni wita bateta mita-itai masigi. Saba cenga-cenga ka onna menre. Waseng mupi biasa iyaro palepong metauki massempajang yawana. Pa iyatu paleponna yolo e, ko tamaka ku yolo ai, metauka sedeka cibbo ambe lui nataro. Ternyata palepong makkuni. Kai makki palepong tapa, iya naselinna iya. Jadi sininna tau mitangngengngi masigi'na Puang Allah Ta'ala, aja'na tapikkirikiwi makkeda aga ubalanca uleppai, aga upake massi anakku? Aga upake pabbaji beneku? Aja'na tapikkiriki iyaro. Purani nacata' maneng Puangnge makkeda kebutuhanna yanu makkue, yakko napparelluangngi matu pasti wareng. Mangkani maddekke' ku yanutta. Jadi makanja'ni masigitta. Cuma ce'na mi wita de'pa nasokku e. Misalna mati amenna matu ce'na makanja' iyareng. Tapi paloponna luar biasa. Pada le'ma ana' darae, iya le'ma na iye tellempuku nasengi. Pokokna mabbiti balana'ni, na iyaro kacing-kacinna pada le'ma dua batue tello manu, poncinna pada le'ma tu dompengi yakko joppai, iya le'ma na iya. Jadi, makkuki di to marellengnge bae, makanja'. Kanja'. Jadi, iya manakeng iye, minal Masjidil Harami ilal Masjidil Aqsa. Jadi, makkeda Puang Allah Ta'ala, dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa, masigi'e cenning raramu, masigi'e atarompokemmu, masigi'e adalah sima'mu, masigi'e adalah pallawa kampommu, masigi'e adalah pattolla abala'mu. Maka ita-itai masigi'e. Yakko mita-itani masigi'na Puangnge, insya Allah Puangnge tosi cata' manengngi aga keperluatta ya engkai pura mitai masigi'na Puang Allah Ta'ala. Kemudian, ilalenna aya' iya engka kata-kata lailan, wenni. Mangka to biasa makkutana, makkeda magi ro na wenni ustaz, magi na de' na esso. Utanaini bawang. Idi kae keluargata, tega makanja mebbu anu yakko essoi na wenniwi. Ya, aja'na ripallempu, pa mega ana'e. Tega makanja mebbu anu yakko essoi na wenni. Tega makanja, Pak? Tega amang tasedding? Tega amang? Amang ikkunni to? Amang katomma rokko essoi tapi maccidda-ciddangi. Ya. Jadi memang ternyata makkeda anre gurutta pattafsiri, engkangenna napallaleng Nabi Muhammad ri wennie. Maka itu menandakan makkeda wenni wettu kaminang macenning, kaminang makanja, kaminang mabbarakka assisompungenna atae na puanna, de' mettona gaga kale kanja'na kunni. Jadi, yakko ebara-ebara'na engka kebutuhatta, yakko elokki mello doang, de' mettona gaga kale kunni. Otoki ku tangnga bennini mello doang, massempajang sunna hajat duang rakang, nappaki mello doang ri Puang Allah Ta'ala, nasaba wettu wenniwi, insya Allah macilakani tu yakko de' nakabulkanni, napasilennerengngi Puang Allah Ta'ala biasanya. Tapi mega to, moto to makkunniwi, moto mi more. Moto mi more kunniwi, matinroni. Biasa to moto mi mattunu paddumpu namo, mate paddumpu namona. Engka to moto mi teme matinrosi. De'na sempajang, padahal wenni adalah wettu kaminang macenning, kaminang makanja, kaminang mabbarakka assisompungenna atae na Puang Allah Ta'ala. Iyanatu saba'na, elokki mita bukkinna. Makkeda tu Puang Allah Ta'ala ri Nabi Muhammad, "Inna rabbaka ya'lamu annaka taqumu adna min sulusayil laili wa nisfahu wa sulusahu." Karo? Makkeda Puang Allah Ta'ala ri Nabitta Muhammad, "Iko Muhammad, batemu massempajang ku wenniwi, wenni sia." Ya, de' metto gaga kussoi. Ya, onro kanja'na tu wennie, namu pagai mattajeng tu wenni. Onro kanja'na wenni e. Kada iyo mbo wenni pi matu wale mandi kebbu karo. Onro kanja'na wenni. Jadi onro kanja'na wenni. Makkeda Puang Allah Ta'ala, iko Muhammad wissengngi. Makkeda sempajammu ku wenni. Wenni maneng tu, wa sulusahu, wa nisfahu. Kemudian, iyanarekko massempajangko naseng ku wenni Muhammad, massempajang sunnako, pertama 8 jang. Jadi 8 jang tu Nabitta massempajang. Berarti Puang Imam mappammula tette 10 wennie lettu tette 5. Lettu subuh. Nabi Muhammad ya, namannessani tama suruga to. Jadi depa namannessa tama suruga na, wae, mawatang ladde ijama. Yakko tania naseng 8 jang, 6 jang. Yakko de na 6 jang, 4 jang. Berarti naiya adanna Puang Allah Ta'ala iye, napakkasse'i Puangnge makkeda sitongeng-tongenna upallalengngi Nabi Muhammad ri wennie, nasaba iyaro wennie adalah wettu kaminang makanja assisompungenna atae na Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Oleh karena itu, tomatoa malebbiku yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, selanjutnya, ilalenna ayat iyae engka warekkada makkeda linuriyahu, sarekkuammengngi ipitaiyyang. Jadi beda tu, yakko ipitaiyyakki na idi metto mitai. Beda to. Yakko ipitaiyyakki, yapa yulle mitai yakko napitakki. Jadi bangsana matu idi, tomatoakku urane. Yakko lisuki matu na nakka-akka i lipanna manna menre, yati aseng linuriyahu. Tapahanni, Pak, di? Contoh ya, linuriyahu. Napitaiyangngi. Pak, de nayulle mita, yakko de napitaiyyakki. Kemudian wettunna lo mammeraja Nabitta, makkeda tu, "Laqad ra'a," alena metto mitai. Jaji namude napitaiyyang, naita to. Koni monroe, aga akkattana Puang ikoe? Nakkeda linuriyahu. Linuriyahu bettuanna ipitaiyangngi, artinya irissengngi anu de'e nairisseng. Jadi makanya ri lino iyae harus pada engkaki makkaceccengiwi. Sarekkuammengngi persoalan-persoalan iya engkae kaitanna sibawa agamata, aja menna gaga alasan makkeda de wissengngi, sangadinna engkaki makkasara untuk lellungngi, sarekkuammengngi irissengngi iyaro persoalan agamata. Megani tu pengajian, megani pengajian. Yakku masigitta engka tona pengajian. Tapi iya tona wa iya ita pengajiangnge, yakko kupekkae Aji Lularahi kuro, Arsa Saleh kuro, Aji Ansar kuro. Jaji ko de'ni Aji Lularahi, kosongi Lularahi. Yakko de'ni Aji Ansar, kosong to Aji Ansar. Kaka, kega manengngi Aji anu lawe. Na iye parellue. Ya, jadi ipitaiyangngi ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, sarekkuammengngi sininna anu de'e pamissengngi, akkasaraki sarekkuammengngi nairisseng. Nasaba insya Allah, iyapatu na engka angke'na tae matu esso ri munri, yang pertama, engkapa teppe ibolae. Engka, yakko engka angke'ta, engka teppe'ta, yang kedua, engkapa paddissengetta, dan yang ketiga adalah engkapa amala'ta. Na de' naulle makanja amala'e narekko de'gaga paddissengeng. De'to naulle makasse teppe'e yakko de'gaga paddissengeng, enrengnge de'to naulle mattanrang teppe'ta yakko de'gaga amala ipugau ri lalenna lebo'na yawe tana. Selanjutnya, tomatoa malebbiku yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, menre'ni Nabitta mammiraje. Kunie persoalan miraje'e, nasaba makkedai ila Sidratil Muntaha. Jadi, menre ri alang kaminang matanre, Sidratul Muntaha, nappa yase'na pa iyaro. Makkedani tu Puang Allah Ta'ala, "Laqad ra'a min ayati rabbihil kubra." Jadi, pura naitai saisai tanra-tanra arajanna Puang Allah Ta'ala. Pura naita. Berarti iyaro Nabitta wettunna mallaleng Masjidil Haram lao Masjidil Aqsa, berarti akkalebarakeng allalengeng lino, allalengeng lino, Nabitta ipitayyappa nappa naulle mitai. Berarti insya Allah segala sesuatu di dunia ini, iyapa naulle tu sokku, yakko engkapa paddissengeng ibolai. Sisenna menre Nabitta, naitai, alena mitai. Kunie monro siaga egana pandanganna anre gurutta matafsir. Termasuk anre gurutta Profesor Wahbah Zuhaili. Ini beliau adalah ulama kontemporer, pakar tafsir dan fikih. Aga penafsiranna? Apa engka panrita makkeda, naitai Puang Allah Ta'ala. Puang Allah Ta'ala naita. Puang Allah Ta'ala naita Nabi Muhammad. Tapi engka to patafsir makkeda, salah itu. Yakko iyaro naitai Nabi Muhammad wettunna menre ri alang kaminang matanre, Puang Allah Ta'ala. Nasaba magai alasanna? Nabi Muhammad ata. Puang Allah Ta'ala Puang. Iya Puangnge tette mutoi Puang, atae tette mutoi ata. Yakko siruntui atae na Puangnge, pasti ancurui atae. Iyaro alasanna ro. Namakkeda de'na sippe naitai bettuanna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam Puang Allah Ta'ala. Tapi menurut pendapatna anre gurutta mattafsir yang lain, makkedai, namuni ata Nabi Muhammad, yakko iyaro pancajingengngi atai pueloi, de'ga persoalan. De'ga persoalan. Pokokna, yakko makkeda ancuru ko, ancurui. Tapi yakko makkeda de' nancuru, de' nancuru. Saba alena puelo. Dan itu dibuktikan ilalenna ayat e makkeda, "Summa dana fatadalla, fakana qaba qausaini au adna." Gangkanna pede maddeppe, pede maddeppe, iyaro jarakna antara Nabi Muhammad kira-kira dua sikku antara Nabi Muhammad sibawa Puang Allah Ta'ala, mabbere sellengi Nabi Muhammad ku Puang Allah Ta'ala. Katu bere sellenna. Ilalenna sempajang. Aga bere sellenna? Makkedai, "Attahiyatu mubarakatu salawatu tayyibatu lillah." Iyana bere sellenna atae ku puanna. Siruntu ammaki matu Puang Imang ku tengnga laleng. Tappa takurai makkeda, "Puang Imang, attahiyatul mubarakatu salawatu tayyibatu lillah." Salalamaki tu. Saba iye bere sellenna atae ku puangnge. Idi ata pada ata, makkedami tu, "Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh." Pada saat Nabi Muhammad mabbere selleng, nabali puangnge. Makkeda itu Puang Allah Ta'ala, "Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu warahmatullahi wabarakatuh." Nah, ini tanda makkeda iyaro naitai Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sicoco'i saisanna anre gurutta matafsire, makkedai, iyanatai Nabi Muhammad mawatang naleppa ilang, mawatang iterangkan. Aga saba'na namawatang iterangkang? Nasaba iyaro mitangngengngi, iyanaritu banna alenami malebbi'na Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Engka topa tafsere makkeda, iyaro naitai Nabi Muhammad, ipacellengngi ku ranaka, ipacelleng toi ku suruga. Na iyanae narampeni Nabitta. Makkeda, wettukku lo mammiraje, napacellekka Puang Allah Ta'ala ku ranaka. Attala'tu fin nari, fara'aitu aksara ahlaha an-nisa. Wettukku naseng ipacelleng ku ranaka, ternyata iyaro matu lise'na ranaka kaminang maega iyanaritu makkunrai. Jadi hati-hatiki. Ulangi paimeng, ipacellekka naseng ku ranaka, iyaro matu lise'na ranaka kaminang maega iyanaritu makkunrai. Jadi namuni mega makkunrai, yang penting tania makkunrai pole maralleng. Ya. Aga saba'na namaega makkunrai tama ranaka? Aga saba'na? Apa iya teloki maddekeng matematika, kalkulator, de baja-bajanna, de yulle caui makkunrai. De yulle caui makkunrai ku appalang. Kega rekenna? Apa iyatu makkunraie, nappai tu mattampu. Apa de gaga urane mattampu ko medi? De gaga. Kamu mattampu tapi konromi nattampukeng. De gaga urane to? Iyatu makkunraie, nappai tu mattampu asera uleng. Yakko cicengngi massempajang loro sesso, dua tu nalolongeng, nasaba bonus cedde. Jadi kanja'na tu pe makkunrai mattampu pae. Katona biasa makkunrai gora, ko mawatang ladeni lemammana, makkeda, "Wi, di, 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 di." Akku rumah sakit ero, pabbiasa tua mantaji sanro yakku tanga benni. Nalasai tua iya jama-jamangnge iya. Biasa tua mantaji sanro tette 3 aga wenni ku rumah sakit e berutu. Upoleni bene nakkeda, "Wi, di, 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 kagak magano." Makkutu ekko najinna ko 10 galenrong. Ya, akkuro watanna tu baik kuno imam mana tai wai mau wata. Katona makkeda de nawelo mattampu paimeng. Kaka padecengi waja mattanro bela. Salah amma ko, salah tanro amma ko. Yakko mattampu itu makkunrai bae makkie. Ciceng massempajang loro, yarengngi bonus ciceng. Berarti pada hakikatnya sempajanna lima sesso siwenni, tetapi 10 nanarima karena bonus iwerengngi ku Puang. Egana palana makkunrai jukai. Pa iya kan pole to makku makkunraie. Puang Imam pole to ku makkunraie. Nabi Muhammad pole to ku makkunraie. Mappasusui matu makkunraie. Ya, mappasususi. Sitetti wai susunna tu nainung anakna. Itu nanti dianggap 10 butir mutiara di suruga. Egana yakko lima anatta, we, de, egana naro di. Egana naro matu mutiarata ku suruga. La ilaha illallah. Egana wai susutta. Apa iyatu wai susutta, iyanatu mancaji daging ku ananae. Iyanatu mancaji darah ku ananae. Iyanatu matu mutiara. Onro egana palana makkunrai. De' iyakko motoi mannasu denniari, de' iyakko mappassadia pappabuka. Tapi magi na mega makkunrai tama ranaka. Alasanna tapadecengi parengkalinganna ibu. Nomoro seddi, napoji noko ilakkai. Padeceng memeng. Magi ku maralle kue, ma de' maga makkue? De' magaga. De' ma, insyaallah de' magaga. Apa ubaca mittonna ku suro kabarae. Makkeda baine kaminang sabbara ku Berru to marallengnge bawang. Lettu apo nabaca Presiden Jokowi. Ya, jadi, ja lalo tanoku, iya makkasolang, makkasolang. Iya makkasolang. Yang kedua, iyanaritu napoji mappassa ku lakkainna. Yakko engka elo delli, nakko de' naulle lakkainna narapi, napassai. Dua ni, de' tomma ga maralle menne? Ah, de' tomma. Alhamdulillah. Pakkame tomma ita onna ku televisi TV One maele. De' to kapang taita onna ku TV One. Makkeda satu-satunya istri yang paling sabar di Indonesia adalah Wanna Maralle. Itu onna ku TV One. Ya, kaka we, makanja metto toro maralle. Sinnangi ro mai makanja masigi'na. Pa makkeda lakkainna, "Ndi, aja'na yolo melli waju, Ndi. Ka bolana yolo Puang Allah Ta'ala lo ipagagai we." Ero sabbara'na ana'na tau. Yang ketiga adalah, karo, yang ketiga adalah napoji maggosip. Ya, de' magaga bakku maralle makkukue di? De' magaga. Ya. Kami tona telepon utarima maele pole Jakarta. Makkeda, "Di mana itu Maralleng, Pak Ustaz?" Kakak di mana? Makkeda, "Weh, mau ka datang studi banding karena satu-satunya daerah yang saya"